Excuse me. All my ABAC members, have a seat, please.
Your Excellencies, ABAC Leaders, ladies and gentlemen, good afternoon. I'm Saraichat Kunchon Nautya Jirapat, and it is my great honor to be your MC for the plenary session of ABAC Dialogue with Leaders, in which I understand this is the first physical dialogue in 4 years. Now, ABAC 2022, under the Thailand's championship, adopted the theme of Embrace, Engage, Enable, which under 5 working groups addressed by 5 key priorities to enable stronger regional economic integration, enhance digital capabilities to better equip business of all sizes, particularly MSMEs, advance sustainability practices, including the role of business, and establish a resilient financial ecosystem in the Asia-Pacific region. So, to start off this afternoon session, may I invite ABAC Chair, Mr. Kriengkai Thianukoon, to present the ABAC recommendations to the leaders. His Excellencies, APEC Chair, and the Thailand's Prime Minister, Prayut Chan-o-cha, Your Excellencies, fellow ABAC members, good afternoon. It's my distinct honor and pleasure to welcome all of you to the ABAC Dialogue with Leaders this afternoon. It has been 4 years since we have last had a face-to-face dialogue, and so we are really excited to see Your Excellencies in person and look forward to robust discussion during the time available to us today. The ABAC report to the APEC leaders, which has been presented to Your Excellencies, provides the context for this afternoon dialogue. Our work this year has focused on speeding up the region's economic recovery and regain the momentum for dynamic, sustainable, resilient, and inclusive growth. The grave challenges confronting the region have not only severely impacted the life and the livelihood of the vast majority of our people, but also threatened the achievements of the Puthakaya visions for an open, dynamic, resilient, and peaceful Asia-Pacific community by 2040. As agreed by the APEC leaders in 2020, we therefore underscore the importance of the exercising collective leaderships and taking decisive action to address these challenges. In our reports, we have put forth the following recommendations to achieve speedy and sustained recovery to the short and immediate term. Focus on preventing inflation from becoming extended as a key and immediate priority, and to pursue fiscal policy to head off wage price spiral over the short term. Confront the food security crisis by minimizing supply chain disruption, pursuing multilateral collaborations, and redoubling efforts to facilitate trade and refrain from the export prohibitions and restrictions. Implementing the APEC Food Security Roadmap, including the Food Security Digital Plan and the adoptions of the Bio-Circular Green Economy model. Leverage trade to achieve health goals by eliminating restriction to the movement of essential goods and services critical to fighting the pandemic and making vaccine more accessible and affordable, particularly for the developing economies. And reopen borders safely to restore economic normalcy by adopting a more regionally coherent approach to safe and seamless travel through streamlining currently regional travel standards and practices, and leveraging digital public and private sector collaboration to ensure interoperability between systems. To regain the momentum for dynamic, sustainable, inclusive, and resilient growth, we call on APEC leaders to work over the medium term to develop a collective response to the climate change, in particular
toward an effective transition to the low-carbon economy. ABAC believes that business can lead this effort alongside policymakers, guided by ABAC Climate Leadership Principle developed in 2021. The principles will include reduction, adaptation, and just transition, will drive the development of climate-related business practices and policies, while demonstrating an ambitious levels of the commitment toward a low-carbon future. An illustrative method have been included in our report to leaders to show how APEC can use the climate lens to shape its future work. Incentive-wise, the transitions of the use of more sustainable energy and low-carbon technology, including the liberalizations of trade and environmental goods and services, and through the proposed development of an APEC roadmap to encourage trade and investment in the renewable energy. Accelerate regional economic integration by taking prompt action on the multi-year work plan to achieve FTAP. We emphasize that the importance of maintaining momentum of the FTAP and convey our desire to remain engaged in the development and implementation of this initiative. Take measures that advance inclusive digitalization. We note that the pandemic has both demonstrated the potential for and increased the importance of digital transformation for resilience and growth, especially for MSME or MISME. Longer term, we urge APEC leaders to push the twin goals of fiscal consolidation and use the fiscal instruments to support structural reform in advancing digitalization and sustainability. We are keen to hear leaders' view on our recommendations. Thank you very much. ขอบคุณครับ Thank you. Thank you. Thank you, ABAC Chair. Thank you very much to ABAC Chair, Mr. Kiengkai Thiennukul. Next, ladies and gentlemen, may I invite APEC Chair, His Excellency General Prayut Chan-o-cha, the Prime Minister of Thailand, to deliver his remarks. ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทท่านผู้นำเอเปกประธานเอแบกและผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณได้มีโอกาสยินดีและขอบคุณได้มีโอกาสมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณคุณเกรียงไกรและเอแบกนะครับสำหรับรายงานที่กล่าวเมื่อสักครู่นี้มีสาระสำคัญครบถ้วนแล้วก็เป็นข้อเสนอแนะที่สร้างสรรค์นะครับทะเยอทะยานแล้วก็คาดหวังให้มีการปฏิบัติได้จริงเพราะฉะนั้นผมเห็นด้วยว่ารายงานนี้จะสะท้อนข้อเรียกร้องภาคธุรกิจว่าเอเปกนั้นจะต้องดำเนินการในเรื่องเหล่านี้ต่อไปอย่างไรนะครับผมยินดีที่ผู้นำเอเปกแล้วก็สมาชิกเอแบกมาอยู่พร้อมกันอีกครั้งหนึ่งหลังจาก4 ปีที่ผ่านมาเราไม่ได้เจอกันนะเพราะว่าสถานการณ์โควิดวันนี้เรากลับมาเจอกันแล้วนะเพราะปากเห็นหน้าเห็นตากันพูดคุยกันผมคิดว่าเราจะได้สานต่อความร่วมมือดังกล่าวที่บางอันมันอาจจะช้าไปนะไม่ทันต่อการเปลี่ยนแปลงวันนี้เราต้องเร่งสปีดอัพแล้วเรื่องเหล่านี้นะครับเพราะว่ามันมีปัญหาเยอะความท้าทายเยอะแยะเพราะฉะนั้นเราจะได้มีโอกาสที่จะร่วมกันพิจารณาข้อเสนอของ ABAC และใช้ประโยชน์จากภูมิปัญญาร่วมกันของพวกเรานะครับแต่ละภูมิภาคในทุกภูมิภาคในทุกประเทศนะครับและภูมิภาคของเราสำหรับ APEC นั้นมีคุณลักษณะเฉพาะ ที่ทำให้เราแตกต่างจากกลุ่มอื่นๆอาทิการทำงานร่วมกันระหว่างภาครัฐกับภาคเอกชนเพื่อหาทางออกไปด้วยกันเราได้ใช้ประโยชน์จากลักษณะเฉพาะนี้ในระดับต่างๆตั้งแต่ระดับรัฐมนตรีเจ้าที่อาวุโสไปจนถึงระดับคณะทำงานนะครับสำหรับความสำเร็จของ APEC ในปีนี้ก็เป็นผลจากการรับฟังข้อเสนอแนะของ ABAC มาขับเคลื่อนนะครับใน APEC ที่เห็นได้ชัดก็คือแผนงานต่อเนื่องหลายปีสำหรับวาระเรื่อง FTAP ซึ่งส่วนหนึ่งมาจากข้อเรียกร้องของพวกเราของ ABAC นะครับที่ต้องการให้วาระเรื่อง FTAP มีความคืบหน้าอีกตัวอย่างหนึ่งที่เห็นได้ชัดคือการจัดตั้งคณะทำงานเฉพาะกิจ
เพื่อการเดินทางที่ปลอดภัยและได้บรรลุผลลัพธ์เป็นรูปธรรมในการช่วยฟื้นฟูการเดินทางข้ามแดนอย่างปลอดภัยและไร้รอยต่อนะครับนอกจากนี้เราเสนอการจัดทำเป้าหมายกรุงเทพว่าด้วยเศรษฐกิจ BCG เพื่อขับเคลื่อนวาระส่งเสริมการพัฒนาที่ยั่งยืนและครอบคลุมของ APEC อย่างครบวงจรและมีความทะเยอทะยานซึ่งจะสอดคล้องกับการขับเคลื่อนด้านการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศสำหรับผลงานของ ABAC ในปีนี้ภายใต้หัวข้อหลัก Embrace Engage Enable นะครับก็จะส่งเสริมการดำเนินการของ APEC เราได้เป็นอย่างดีขณะที่ภูมิภาคฟื้นตัวจากโรคระบาด ABAC ก็ได้กำหนดประเด็นสำคัญไว้อย่างชัดเจนว่าเราจะต้องส่งเสริมการฟื้นตัวที่ฉับไวและก็ต่อเนื่องในขณะเดียวกันก็ต้องสร้างพลวัตการเจริญเติบโตที่ยั่งยืนและครอบคลุมและยืดหยุ่นให้กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ APEC จะต้องสร้างสภาพแวดล้อมและโครงสร้างพื้นฐานที่เอื้ออำนวยต่อการค้าและการลงทุนที่จะต้องสอดรับกับข้อเสนอของ ABAC ในปีนี้นะครับการวางรากฐานที่สำคัญนี้จะส่งผลให้ ABAC และ APEC สามารถเติบโตได้เข้มแข็งยืดหยุ่นสมดุลและยั่งยืนเพราะฉะนั้นขอให้พวกเราใช้ประโยชน์จากการหารือในกลุ่มย่อยนะครับในช่วงถัดไปเพื่อจะพิจารณาว่าเราจะสามารถแปลงข้อเสนอของ ABAC ไปสู่นโยบายที่มีการได้จริงอย่างไรทั้งนี้เพื่อจะสร้างอนาคตของภูมิภาคให้ยั่งยืนและครอบคลุมผมก็จะรอรับฟังความเห็นของท่านนะครับ We have a lot MOU but now we must MOD โอเคสวัสดีครับ Thank you very much to Your Excellency General Prayut Chan-o-cha. Now that ends the plenary part of the ABAC Dialogue with Leaders. We now move to the breakout group discussions where we would like to encourage a highly interactive exchange between the APEC leaders and ABAC members. So may I invite ABAC members not accompanying their respective leaders to take their leave first and proceed to their assigned rooms as follows. Group 1 is room number 211. Once again, Group 1 is room number 211. Group 2 is room number 210. Group 2, room number 210. And Group 3, room number 209. So you can use the escalator one floor up to the rooms. Thank you. As for ABAC facilitators, are kindly request to escort their respective leaders to the breakout room after this. So thank you very much. Now let me inform you once again, as for ABAC members not accompanying their respective leaders to take their leave first and proceed to their assigned room as follows. Group 1, room number 211. Group 2, room number 210. Group 3, room number 209. You can use the escalator one floor up to the rooms. As for ABAC facilitators, are kindly request to escort their respective leaders to the breakout room. Thank you very much.